Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Espero que bien. Pues el día de hoy te enseñaré a cómo desbloquear las skins de gatos en Chicken Gun. Pero, tengo que advertirles que el gato verde no estará en este video, porque en la última actualización de 4 de enero, Chalo Apps lo quitó de su lugar, y, ahora no existe más. Esperemos que se resuelva y que Chalo Apps pueda arreglar esta actualización. Así es que, ponte cómodo y pasemos con el video. Recuerda estas dos estructuras para que te ubiques en el mapa.